Undarlegt. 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 Hvenar. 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 Kerti. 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 Stormur. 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 Sveifla. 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 Hugrekki. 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 Tefja. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tímaritið. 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 Hæpni. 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 Undarlegt. Undarlegt. Hvenar. Hvenar. Kerti. Kerti. Stormur. Stormur. Sveifla. Sveifla. Hugrekki. Hugrekki. Tefja. Tefja. Í gegnum. Í gegnum. Tímaritið. Tímaritið. Hæpni. Hæpni. Fjársjóður. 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 Leiða. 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 Sérstniðin. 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 Kostur. Kostur. Kostur.
Kostur. Staðbundin. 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 Skin. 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 Neta. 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 Trust. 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 Stoltur. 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 Hrættur. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Leiða. Leiða. Sérstniðin. Sérstniðin. Kostur. Kostur. Staðbundin. Staðbundin. Skinn. Skinn. Neta. Neta. Trust. Trust. Stoltur. Stoltur. Hrættur. Hrættur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þögn. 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 Æðislegt. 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 Þvottahús. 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 Starfsfólk. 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 Skipta. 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 Sjóða. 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 Landamærin. Landamærin.
Landamærin. Landamærin. Jafnvel. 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 Snúa. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þögn. Þögn. Æðislegt. Æðislegt. Þvottahús. Þvottahús. Starfsfólk. Starfsfólk. Skipta. Skipta. Sjóða. Sjóða. Landamærin. Landamærin. Jafnvel. Jafnvel. Snúa. Snúa. Útsýni. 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 Tvisvar. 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 Banka. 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 Renna. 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 Verslun. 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 Gestgjafi. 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 Birtast. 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 Þunglyndi. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Skattur. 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 Útsýni. Útsýni. Tvisvar. Tvisvar. Banka.
Banka. Renna. Renna. Verslun. Verslun. Gestgjafi. Gestgjafi. Birtast. Birtast. Þunglindi. Þunglindi. Draga úr. Draga úr. Skattur. Skattur. Mikill. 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 Verð. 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 Sljór. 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 Minka. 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 Stöng. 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 Frumuveður. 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 Járnbrautum. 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 Satt. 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 Sjón. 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 Gera. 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 Mikill. Mikill. Verð. Verð. Sljór. Sljór. Minka. Minka. Stöng. Stöng. Frumuveður. Frumuveður. Járnbrautum. Járnbrautum. Satt. Satt. Sjón. Sjón. Gera. Gera.
Bending. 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 Auður. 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 Fast. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hátt. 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 Þráður. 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 Líkamlegt. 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 Ræða. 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 Pottur. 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 Ættingi. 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 Bending. Bending. Auður. Auður. Fast. Fast. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hátt. Hátt. Þráður. Þráður. Líkamlegt. Líkamlegt. Ræða. Ræða. Pottur. Pottur. Ættingi. Ættingi. Festa. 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 Fylgja. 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 Hósti. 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 Fara. Fara. Fara.
Fara. Hápunktur. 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 Verð. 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 Passa. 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 Yfirborð. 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 Sérstakt. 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 Samfélag. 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 Festa. Festa. Fylgja. Fylgja. Hósti. Hósti. Fara. Fara. Hápunktur. Hápunktur. Verð. Verð. Passa. Passa. Yfirborð. Yfirborð. Sérstakt. Sérstakt. Samfélag. Samfélag. Engin. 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 Nemandi. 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 Málfræði. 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 Kvíða. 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 Heil. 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 Ósegur. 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 Vave. Vave.
Vave. Vave. Árás. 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 Þótt. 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 Engin. Engin. Nemandi. Nemandi. Málfræði. Málfræði. Kvíða. Kvíða. Heil. Heil. Ósegur. Ósegur. Ætt. Ætt. Vafi. Vafi. Árás. Árás. Þótt. Þótt. Útbreitt. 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 Hamingjusöm. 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 Hveiti. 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 Án. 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 Flæði. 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 Þjást. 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 Tilfinning. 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 Sturtu. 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 Meðan. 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 Virðingu. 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 Útbreitt. Útbreitt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hveiti.
Hveiti. Án. Án. Flæði. Flæði. Þjást. Þjást. Tilfinning. Tilfinning. Sturtu. Sturtu. Meðan. Meðan. Virðingu. Virðingu. Skordýr. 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 Eitur. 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 Staða. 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 Óformlegt. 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 Spjall. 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 Byrðast. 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 Svæði. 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 Herra. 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 Blessun. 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 Fullkomin. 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 Skordýr. Skordýr. Eitur. Eitur. Staða. Staða. Óformlegt. Óformlegt. Spjall. Spjall. Byrðast. Byrðast. Svæði. Svæði. Herra. Herra. Blessun. Blessun. Fullkomin. Fullkomin.
Giská. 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 Mögulegt. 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 Skipstjóri. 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 Úlingur. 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 Listi. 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 Flugmaður. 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 Meðal. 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 Viðskipti. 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 Dropi. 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 Rökrétt. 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 Giská. Giská. Mögulegt. Mögulegt. Skipstjóri. Skipstjóri. Úlingur. Úlingur. Listi. Listi. Flugmaður. Flugmaður. Meðal. Meðal. Viðskipti. Viðskipti. Dropi. Dropi. Rökrétt. Rökrétt. Vængur. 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 Hreiður. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Hætta. Hætta. Hætta.
Hætta. Vopn. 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 Hugur. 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 Tækifæri. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Svipað. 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 Skin. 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 Vængur. Vængur. Hreiður. Hreiður. Þar til. Þar til. Hætta. Hætta. Vopn. Vopn. Hugur. Hugur. Tækifæri. Tækifæri. Á bak við. Á bak við. Svipað. Svipað. Skin. Skin. Meðaltal. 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 Blaði. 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 Fullorðinn. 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 Smiður. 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 Tilkynna. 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 Heila. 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 Hækka. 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 Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Framtíð. Setning. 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 Hitastig. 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 Meðaltal. Meðaltal. Blaði. Blaði. Fullorðinn. Fullorðinn. Smiður. Smiður. Tilkynna. Tilkynna. Heila. Heila. Hækka. Hækka. Framtíð. Framtíð. Setning. Setning. Hitastig. Hitastig. Skuggi. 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 Menta. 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 Skuld. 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 Sviði. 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 Laus. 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 Vináttu. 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 Nokkrir. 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 Koti. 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 Ævintýri. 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 Sérstaklega. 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 Skuggi. Skuggi. Menta. Menta. Skuld.
Skuld. Sviði. Sviði. Laus. Laus. Vináttu. Vináttu. Nokkrir. Nokkrir. Koti. Koti. Ævintýri. Ævintýri. Sérstaklega. Sérstaklega. Dauður. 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 Mars. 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 Merki. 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 Lyfta. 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 Heimskur. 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 Fjórðungur. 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 Andardráttur. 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 Augnablik. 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 Rafmagns. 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 Umræðu. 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 Dauður. Dauður. Mars. Mars. Merki. Merki. Lyfta. Lyfta. Heimskur. Heimskur. Fjórðungur. Fjórðungur. Andardráttur. Andardráttur. Augnablik. Augnablik. Rafmagns. Rafmagns. Umræðu. Umræðu.
Heyrnarlaus. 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 Kasta. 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 Dagbók. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fjarlæga. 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 Samskipti. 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 Hermaður. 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 Ao. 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 Post. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Kasta. Kasta. Dagbók. Dagbók. Hér að framan. Hér að framan. Annað hvort. Annað hvort. Fjarlæga. Fjarlæga. Samskipti. Samskipti. Hermaður. Hermaður. Á. Á. Búast. Búast. Aldrei. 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 Árið. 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 Herferð. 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 Vandræði. Vandræði. Vandræði.
Vandræði. Röð. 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 Máttur. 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 Risastórt. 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 Skína. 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 Lof. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Aldrei. Aldrei. Áhrif. Áhrif. Herferð. Herferð. Vandræði. Vandræði. Röð. Röð. Máttur. Máttur. Risastórt. Risastórt. Skína. Skína. Lof. Lof. Bæta við. Bæta við. Útskýra. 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 Huga. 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 Keppni. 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 Mistakast. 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 Huskok. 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 Perde. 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 Starf. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag.
Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Sápu. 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 Útskýra. Útskýra. Huga. Huga. Keppni. Keppni. Mistakast. Mistakast. Húsgögn. Húsgögn. Byrði. Byrði. Starf. Starf. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Sápu. Sápu. Bekk. Bekk. Tíma. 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 Samtals. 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 Gildi. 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 Svara. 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 Drulla. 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 Pakki. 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 Æfa. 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 Kastala. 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 Hala. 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 Vonsvikin. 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 Tíma. Tíma. Samtals. Samtals. Gildi.
Gildi. Svara. Svara. Drulla. Drulla. Pakki. Pakki. Æfa. Æfa. Kastala. Kastala. Hala. Hala. Vonsvikin. Vonsvikin. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Dæmi. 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 Villa. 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 Skipa. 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 Miljónir. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Endurskoðun. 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 Snjallt. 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 Hlut. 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 Rúlla. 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 Annars staðar. Annars staðar. Dæmi. Dæmi. Villa. Villa. Skipa. Skipa. Milljónir. Milljónir. Búa til. Búa til. Endurskoðun. Endurskoðun. Snjallt. Snjallt. Hlut. Hlut. Rúlla. Rúlla.
Vakna. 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 Rár. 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 Svo. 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 Tilkynna. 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 Kvarta. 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 Romantisk. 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 Perin. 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 Þykkt. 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 Musteri. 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 Festi. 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 Vakna. Vakna. Rár. Rár. Svo. Svo. Tilkynna. Tilkynna. Kvarta. Kvarta. Rómantísk. Rómantísk. Perin. Perin. Þykkt. Þykkt. Musteri. Musteri. Festi. Festi. Sal. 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 Ákæra. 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 Laukur. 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 Þó. Þó. Þó.
þó saga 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 skell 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 skortur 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 blása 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 forðast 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 ferð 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 sal sal ákæra ákæra laukur laukur þó þó saga saga skell skell skortur skortur blása blása forðast forðast ferð ferð nál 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 jaft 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 slaka á slaka á slaka á slaka á tungu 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 yngri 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 uppgötva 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 hita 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 hlýða hlýða
Hlíða. Hlíða. Náungi. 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 Lofa. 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 Nál. Nál. Jafnt. Jafnt. Slaka á. Slaka á. Tungu. Tungu. Yngri. Yngri. Uppgötva. Uppgötva. Hita. Hita. Hlíða. Hlíða. Náungi. Náungi. Lofa. Lofa. Vitlaus. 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 Jörð. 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 Glæpur. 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 Ýmsar. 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 Umfang. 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 Tapa. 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 Járn. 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 Fyrirtæki. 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 Aftur. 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 Aðal. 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 Vitlaus. Vitlaus. Jörð. Jörð. Glæpur.
Glæpur. Ýmsar. Ýmsar. Umfang. Umfang. Tapa. Tapa. Járn. Járn. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Aftur. Aftur. Aðal. Aðal. Framleiða. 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 Breið. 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 Hreyfing. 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 Erfitt. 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 Viðvörun. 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 Blindur. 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 Batna. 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 Forvitin. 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 Feimin. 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 Tækni. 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 Framleiða. Framleiða. Breið. Breið. Hreyfing. Hreyfing. Erfitt. Erfitt. Viðvörun. Viðvörun. Blindur. Blindur. Batna. Batna. Forvitin. Forvitin. Feimin. Feimin. Tækni. Tækni.
Þétt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Niðurstaða. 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 Þjóð. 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 Sammála. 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 Höfuðborg. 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 Duft. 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 Beta. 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 Snyrtilegur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Þétt. Þétt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Niðurstaða. Niðurstaða. Þjóð. Þjóð. Sammála. Sammála. Höfuðborg. Höfuðborg. Duft. Duft. Beta. Beta. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Útskrifast. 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 Fjall. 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 Uppbygging. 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 Skulda. Skulda. Skulda.
Skulda. Rödd. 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 Tilgangur. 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 Venda. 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 Minniháttar. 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 Eyja. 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 Kross. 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 Útskrifast. Útskrifast. Fjall. Fjall. Uppbygging. Uppbygging. Skulda. Skulda. Rödd. Rödd. Tilgangur. Tilgangur. Venda. Venda. Minniháttar. Minniháttar. Eyja. Eyja. Kross. Kross. Öld. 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 Kanski. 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 Öðlast. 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 Saltur. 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 Undirstöðu. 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 Heppnast. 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 Margfalda. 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 Beint. Beint.
Beint. Beint. Höndla. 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 Undirbúa. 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 Öld. Öld. Kannski. Kannski. Öðlast. Öðlast. Saltur. Saltur. Undirstöðu. Undirstöðu. Heppnast. Heppnast. Margfalda. Margfalda. Beint. Beint. Höndla. Höndla. Undirbúa. Undirbúa. Geisla. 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 Þróa. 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 Fær. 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 Fagna. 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 Venja. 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 Staðreynd. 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 Strax. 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 Umhverfi. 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 Teiknimynd. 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 Falleg. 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 Geisla. Geisla. Þróa. Þróa. Fær.
Fær. Fagna. Fagna. Venja. Venja. Staðreynd. Staðreynd. Strax. Strax. Umhverfi. Umhverfi. Teiknimynd. Teiknimynd. Falleg. Falleg. Jarða. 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 Veðurfar. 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 Sársauki. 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 Viss. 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 Samningur. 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 Líka. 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 Bogi. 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 Dagblað. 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 Horn. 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 Undir. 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 Jarða. Jarða. Veðurfar. Veðurfar. Sársauki. Sársauki. Viss. Viss. Samningur. Samningur. Líka. Líka. Bogi. Bogi. Dagblað. Dagblað. Horn. Horn. Undir. Undir.
Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Hvar. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hæð. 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 Mikið. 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 Starfa. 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 Kabli. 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 Pilla. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Grunn atriði. Grunn atriði. Hvar. Hvar. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hæð. Hæð. Mikið. Mikið. Starfa. Starfa. Kabli. Kabli. Pilla. Pilla. Æfa sig. Æfa sig. Nú þegar. Nú þegar. Minnstur. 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 Dælt. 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 Skjóta. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Náttúran. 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 Íbúð. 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 Undra. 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 Ríkisborgari. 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 Raunverulegt. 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 Jafnvægi. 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 Minnstur. Minnstur. Dælt. Dælt. Skjóta. Skjóta. Halda áfram. Halda áfram. Náttúran. Náttúran. Íbúð. Íbúð. Undra. Undra. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Raunverulegt. Raunverulegt. Jafnvægi. Jafnvægi. Rangt. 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 Málmur. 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 Loki. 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 Bilið. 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 Óvinur. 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 Sett. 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 Hraður. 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 Tól. Tól.
Tól. Tól. Kallkyns. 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 Rant. Rant. Málmur. Málmur. Loki. Loki. Bilið. Bilið. Óvinur. Óvinur. Sett. Sett. Hraður. Hraður. Tól. Tól. Kallkyns. Kallkyns. Berg. Berg. Eik. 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 Ljóð. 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 Klárt. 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 Finnst. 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 Tyggja. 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 Heilsugæslustöð. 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 Tilheyra. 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 Sterkan. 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 Þreyttur. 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 Slys. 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 Eik. Eik. Ljóð. Ljóð. Klárt.
Klárt. Finnst. Finnst. Tyggja. Tyggja. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Tilheyra. Tilheyra. Sterkan. Sterkan. Þreyttur. Þreyttur. Slys. Slys. Þoku. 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 Bráð. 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 Byrja. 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 Öðruvísi. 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 Hlutfall. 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 Inntak. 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 Framundan. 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 Með. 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 Skartgripir. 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 Hæfileika. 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 Þoku. Þoku. Bráð. Bráð. Byrja. Byrja. Öðruvísi. Öðruvísi. Hlutfall. Hlutfall. Inntak. Inntak. Framundan. Framundan. Með. Með. Skartgripir. Skartgripir. Hæfileika. Hæfileika.
Helvíti. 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 Samþykkja. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Vísvitandi. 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 Lána. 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 Því. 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 Tvöfalt. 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 Beja. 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 Strand. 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 Gestur. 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 Helvíti. Helvíti. Samþykkja. Samþykkja. Íttu á. Íttu á. Vísvitandi. Vísvitandi. Lána. Lána. Því. Því. Tvöfalt. Tvöfalt. Beygja. Beygja. Strand. Strand. Gestur. Gestur. Tengja. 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 Rött. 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 Hvítkál. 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 Kenna. Kenna. Kenna.
Kenna. Kæru. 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 Rót. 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 Krukku. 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 Mitti. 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 Sovandi. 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 Móta. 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 Tengja. Tengja. Rautt. Rautt. Hvítkál. Hvítkál. Kenna. Kenna. Kæru. Kæru. Rót. Rót. Krukku. Krukku. Mitti. Mitti. Sovandi. Sovandi. Móta. Móta. Tilraun. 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 Reglulega. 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 Brána. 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 Mikilvægt. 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 Sjúkdómar. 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 Deila. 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 Dugleir. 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 Mæta. Mæta.
Mæta. Mæta. Þjófur. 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 Þyngt. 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 Tilraun. Tilraun. Reglulega. Reglulega. Bráðna. Bráðna. Mikilvægt. Mikilvægt. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Deila. Deila. Duglegir. Duglegir. Mæta. Mæta. Þjófur. Þjófur. Þyngt. Þyngt. Nágranni. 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 Bop. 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 Bardagi. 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 Spenntur. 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 Lög. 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 Heiðarlegur. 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 Vaxa. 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 Aðgerðalaus. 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 Verkefni. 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 Ósk. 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 Nágranni. Nágranni. Bop. Bop. Bardagi.
Bardagi. Spenntur. Spenntur. Lög. Lög. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vaxa. Vaxa. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Verkefni. Verkefni. Ósk. Ósk. Kvikmynd. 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 Þekki. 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 Efni. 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 Venjulega. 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 Vefja. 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 Hætt. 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 Lif. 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 Mannfjöldi. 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 Eyðimörk. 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 Nema. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Þekki. Þekki. Efni. Efni. Venjulega. Venjulega. Vefja. Vefja. Hætt. Hætt. Lif. Lif. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Eyðimörk. Eyðimörk. Nema. Nema.
Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Melungs. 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 Thread. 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 Ramma. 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 Pita. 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 Frelsi. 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 Grunnur. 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 Staður. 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 Tugi. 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 Reikistjarna. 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 Skiftast á. Skiftast á. Melungs. Melungs. Þræll. Þræll. Ramma. Ramma. Pita. Pita. Frelsi. Frelsi. Grunnur. Grunnur. Staður. Staður. Tugi. Tugi. Reikistjarna. Reikistjarna. Hryllingi. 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 Endanleg. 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 Tjá. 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 Now. Now. Now.
ná. Einkennisbúningur. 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 Alveg. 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 Menning. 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 Óvart. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Ermi. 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 Hryllingi. Hryllingi. Endanleg. Endanleg. Tjá. Tjá. Ná. Ná. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Alveg. Alveg. Menning. Menning. Óvart. Óvart. Rukla saman. Rukla saman. Ermi. Ermi. Stríð. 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 Eiturlif. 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 Haf. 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 Ull. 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 Ámiðli. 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 Brúðkaup. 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 Örlítið. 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 Ákveða. Ákveða.
Ákveða. Ákveða. Áhersla. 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 Til. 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 Stríð. Stríð. Eiturlif. Eiturlif. Haf. Haf. Ull. Ull. Ámiðli. Ámiðli. Brúðkaup. Brúðkaup. Örlítið. Örlítið. Ákveða. Ákveða. Áhersla. Áhersla. Til. Til. Eðlilegt. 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 Nauðsynlegt. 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 Bardaga. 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 Her. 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 Vasi. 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 Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Rétt. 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 Innan. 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 Tilhneigu. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Bardaga.
Bardaga. Her. Her. Vasi. Vasi. Keppinautur. Keppinautur. Átta sig á. Átta sig á. Rétt. Rétt. Innan. Innan. Tilhneigu. Tilhneigu. Jarðvegur. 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 Þægilegt. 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 Vakandi. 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 Skjal. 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 Klefi. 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 Endurtaka. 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 Met. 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 Útsending. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Ástæða. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Þægilegt. Þægilegt. Vakandi. Vakandi. Skjal. Skjal. Klefi. Klefi. Endurtaka. Endurtaka. Met. Met. Útsending. Útsending. Gisti heimili. Gisti heimili. Ástæða. Ástæða.
Upphátt. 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 Átak. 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 Fræ. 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 Flókið. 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 Brenna. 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 Bakgrunnur. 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 Viðgerð. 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 Klifra. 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 Stigi. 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 Varla. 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 Upphátt. Upphátt. Átak. Átak. Fræ. Fræ. Flókið. Flókið. Brenna. Brenna. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Viðgerð. Viðgerð. Klifra. Klifra. Stigi. Stigi. Varla. Varla. Sækjum. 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 Netto. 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 Myth. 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 Einmitt. Einmitt. Einmitt.
Einmitt. Heilla. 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 Opinber. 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 Eðli. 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 Vinna. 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 Einmana. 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 Grafa. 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 Sækjum. Sækjum. Netto. Netto. Mið. Mið. Einmitt. Einmitt. Heilla. Heilla. Opinber. Opinber. Eðli. Eðli. Vinna. Vinna. Einmana. Einmana. Grafa. Grafa. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Reynsla. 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 Dómari. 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 Meða. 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 Ríkur. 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 Navi. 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 Vondur. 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 Áhuga. Áhuga.
Áhuga. Áhuga. Merkja. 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 Opp. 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 Hætta við. Hætta við. Reynsla. Reynsla. Dómari. Dómari. Meða. Meða. Ríkur. Ríkur. Navi. Navi. Vondur. Vondur. Áhuga. Áhuga. Merkja. Merkja. Opp. Opp. Maga. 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 Kurtis. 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 Jarðaber. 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 Blokk. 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 Hluti. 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 Kanski. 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 Leið. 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 Stela. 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 Propa. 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 Maga. Maga. Kurtis. Kurtis. Jarðaber.
Jarðaber. Höll. Höll. Blokk. Blokk. Hluti. Hluti. Kannski. Kannski. Leið. Leið. Stela. Stela. Hrópa. Hrópa. Sigla. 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 Eiður. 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 Samband. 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 Laun. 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 Rust. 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 Gott. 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 Latur. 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 Markmið. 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 Verski. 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 Virkur. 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 Sigla. Sigla. Eiður. Eiður. Samband. Samband. Laun. Laun. Rust. Rust. Gott. Gott. Latur. Latur. Markmið. Markmið. Verski. Verski. Virkur. Virkur.
Rúm. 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 Himinn. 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 Fyrirgefa. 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 Veðja. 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 Dögun. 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 Sal. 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 Sandur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Skemmtun. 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 Áskorun. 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 Rúm. Rúm. Himinn. Himinn. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Veðja. Veðja. Dögun. Dögun. Sal. Sal. Sandur. Sandur. Í staðinn. Í staðinn. Skemmtun. Skemmtun. Áskorun. Áskorun. Þorp. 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 Dónalegur. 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 Ford. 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 Skoða. Skoða. Skoða.
Skoða. Hæl. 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 Engill. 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 Vista. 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 No. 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 Stykki. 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 Nagli. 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 Þorp. Þorp. Dónalegur. Dónalegur. Forn. Forn. Skoða. Skoða. Hæl. Hæl. Engill. Engill. Vista. Vista. Nó. Nó. Stykki. Stykki. Nagli. Nagli. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Alvöru. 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 Háskóli. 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 Eldri. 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 Dómi. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Ritgerð. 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 Æsku. Æsku.
Æsku. Æsku. Sekur. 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 Sýnishorn. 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 Taka þátt. Taka þátt. Alvöru. Alvöru. Háskóli. Háskóli. Eldri. Eldri. Dómi. Dómi. Brjóta saman. Brjóta saman. Ritgerð. Ritgerð. Æsku. Æsku. Sekur. Sekur. Sýnishorn. Sýnishorn.